Kardom kar benglong pininilia ko puthot wang tholo na litum kilang bom mate kala kaching honai channel kar bitich 2.0 long lapena frangsik nilihin mate kar bitich 2.0 hin penstame na litum han suri surya kardom nang pajrik lo kardom lapenon kilang bom na litum la kar bitich 2.0 YouTube channel long jong si akimilang polde na litum kaching hondo polde la subscribe ik thala pela dung het belarjan da dui dakana litum berpon ideno lala polde na litum mo non finili kapre ka video le upload stame nalitum kilang long da prangi mate nalitum mobile long la notification bang nang liat da prangi fan lo lapen pini a video bangke la DigiLocker jo la sopu thak le than pon lo na DigiLocker la bangke pen ana bang pu bang phite me use long ta haipo mate chini ta haipo la se pen ana bang pu bang phite bang chini ne dat ta hailang la pen use long le dat ta hailang athema DigiLocker long bangke la ke ingsi documents ajat documents tame nalitum hempen la original bang pon pipin sta la DigiLocker ar lojong sinalitum documents dak pen nalitum thablo pulote na hokle nalitum original peklang ning pusta la DigiLocker long pen nalitum peklang lo pulote la bangke na hokta na accept la sila so DigiLocker kosong si use nei ma la pen ppf documents nalitum dak ke pon mi ma ya so pu thagle pini chethan pon lonang mate la video long le lang penalitum chini ikpo yo la sekai kia son la intro bang sabso la ego la intro lang det pen la video long le chethan pon lonang mate video cheng pon philona sitami sonalam nalitum video ki cheng pen ki jodan lango la lopul nalitum a process bange chini ikpo tangte intro lang ego la pena function litum la so apps bana litum play store pen mate la so video description long stamina litum link longi la pena litum la so apps banga download pa panang lang la DigiLocker bangke la pen MB bang tan litum maximum 17 kal 18 MB an si chochodi la si function litum la download igon la DigiLocker bang la download igda pen finalitum open igo open da kapre ka son permission na ing la skip mon la skip thai screen along nalitum theglong la son arjan theglong product la pen dak pen kitok lai huitu nalitum thekpon theglong thaipo la pen la ber dui get start podim dak nalitum berigo dak ber igda pen dak hini option do sign in la pen create account po theglong in la nalitum la sign in la pen la ber dulang create account jong si apang ta use tang lo pul nalitum la sign in long ber pen nalitum dak login pit mela la pen non si akimilang pulte la tan nilina peklang ekpo apang si la sign in long ber igo la pen dak nalitum matheng nol aadhar number kalte la mobile number ba nalitum dak pinang ber nang po la pen dat nalitum la password 6 digit ba nalitum dak ber ponsi la ber theglongi sign in podim nilidak nang piklang po la security ba nali tumula account kang pupu ho la so nali tum password kibi do na so password ba nali tum berdet pen la sign in long ber igo la sign in long berdet pen fit nali tum log in lang po la pen OTP ba nang hang po OTP mana people la pen create account jong si akimilang po te nali tum dak la software ta nali tum la form bang dak pen submit nang po la account ing puye pan la pen afang si dak aadhar card long ke domain la submit nali tum dak to igo la pen la hini option bang la date of birth nalitum tok dunang po la pen la third number bang kedak male female la pen other pudi la bang nalitum dak pen chongwai pon igo la pen da fit la ber thek tulong pon nalitum la mobile number bang dak chipi dunang po la pen la 6 digit security pin bang password bang la nalitum ning ke hangaling dak bi melo wa example 1 2 3 4 5 6 jo la son le bi ta choglo la pen da fit nalitum dak theglongi la email ID bang nalitum do pule pidun me la pen aadhar number bang dak berpon ignang po la ber da pen la submit po theglongi la ber dak submit nang po yo la submit da pen fit nalitum a mobile long OTP nang le po OTP bang nalitum ber ignang po la ber igdat pen fit lo pulte la account create bang dak success lo la se prabjen pen on sign in pon nang la sign in ta amu asala nili dak na ethan la aadhar number la pen dak 6 digit la security number ba nalitum dak pen ber ponsi la ber theglongi sign in la sodim ber put nang po la si prabjin pen nili ta dak
Aadhaar number kalitum mobile number lapen nili dak password hai hui dak ber ikpo lapen apang proses jethan pondonang matelang pondonang lapen dat nili dak Aadhaar number ber ik elo nalitum theglongi Aadhaar number lapen dat apit dak nili password ber lo ama chok chidat la so password asi forgot jong se rason do nalitum do chiting ni dat pulte la forgot security password pulang ber ego lapen dat asonang cheklang ikpo dak Aadhaar number lapen nalitum dat obad bang ber ik nakpo dak ber ik dat pela ber theglongi next dak ber nangpo ye asinalitum da son password chiting ni dat pulte nalitum dak piklang son nalitum ta ber ego mate chance ego lapen dat nili dak Aadhaar number hai hui ta ber ik thailo lapen nili non next long ber ik elo next long ber da penda OTP na hangi mate OTP nang li nalitum mobile number long la so OTP ba nalitum dak fill up mate ber nang po nili dak OTP nang li elo nili copy lo copy dat pen nili non dak paste kori po lapen dat nili non la verify long ber ik po la son thak thak nalitum ta ber pon ego dak ber dat pen non nang litum la set security pin mate password aki minang litum dak pen la pon melo mate change melo nasi nili ta dak pabjen pen nili dak ber pon ikpo security bangke mate password bange lapen nili dak password ber ik elo lapen dat nalitum la ber theglongi submit pu theglongi la submit podim ber tu igon dak ber ik dat pen nalitum theglongi you have successful set your security pin pu dak lason pop up ai nalitum da theglongi lason pop up angpo lapen wang dat pen nalitum matheng no aprang ateng nalitum dak details sai hui bang athak bang nalitum amen na photo ai hui depo lapen dat fit non documents ki ad ning bang lason hello la Aadhaar pu thegloi nalitum leda na piklang ikpo la Aadhaar pulong bet no jong se Aadhaar card si nalitum at preparing pulte lapen dak unique identification authority pudi la so dim nalitum ber tuno dak ber dat pen erason dak agree terms and conditions nalitum la agree I agree pu thegloin nalitum dak ber don ego I agree pudim lapen dak to kado I provide my consent to DigiLocker to share my details jo asandi asila I agree long ber ego I agree long ber dat nalitum a mobile long mate Aadhaar card along kedo a mobile number along OTP nang le ikpo la so OTP ba nalitum dak pen copy pono copy dat nalitum dak paste kori to deno lapen dat la ber thegloin la submit pu thegloin la submit long ber ego dak ber ik dat pen nalitum matheng no na chiklang thupo la skip kipin pen nalitum la video bang lang thornoi mate kichut an lang igon lapen dak accept so network lapen nalitum thegloin your order is linked to your DigiLocker jo lapen my issue documents dak siver lang nili la add lo la Aadhaar card nili dak add paper nalitum theglongi la ketok theglongi my issue documents pu theglongi lapen dat nalitum chelang putel la my Aadhaar long ber ego lapen details sai hui bang dak nalitum theglong ikpo lapen dat fit lason thak thak sin nalitum backdam thui ko backdam dat pen le dak na piklang thui ikpo la backdam dat pen to home lapen la kap search lapen menu long stame dam ego ni le home long dam iglo lapen dak pan verification pudo pan card nalitum jong si dak pen add pan popular te pan card nalitum la pan verification pulong ber ego income tax department pulason arjanan chiklang la sodim nalitum ber thu ego dak ber dat pen nalitum amen na chiklang already la Aadhaar card long kedo tang amen la pen la date of birth la hai hui na chiklang la pen la ber ban nalitum pan number ber nang po la pen dak pan number long kedo amen mate pan card long kedo amen nalitum dak ber nang po la ber ban nalitum example na ki pibang thegloi la son thak thak se dak ber nang po la pen dat fit la ber thegloi get documents podim la so dim nalitum ber ego la la put nalitum documents bange dak add dat po mate dokok pola DigiLocker allo la pen dat fit la son thak thak nalitum la vaccine certificate la pen kape documents dak pen add melo la sila covid vaccine certificate putok dim do la so dim ber ego dak pen Ministry of Health and Family Welfare put la tok doi la so dim nalitum ber pon to deno dak ber dat pen already la ta la son thak thak nalitum amen dak la pen dat obar la hai hune chiklang po la pen la ber thegloi beneficiary ID la sila son la so ID nalitum ber ego la pen get documents long ber ego la ta nalitum la DigiLocker long bangke la so app documents bange dopo la pen aku dak pen la son thak thak si do ulang driving license do ho driving license edi pulte nalitum na search long damo mate ber ego search long la pen dat
nalitum dak to igola thak search for documents bu tok dui la so dim le rita chogi nalitum dak pen rita chogi la so dim berdat pen la class 10 marksheet do la pen class 10 passing certificate do la pen dak la son du ola aspenanan documents nalitum dak pen add pon me mate document thap me lo son thak thak sini le da example nam pekla ikpo driving license la driving license ta lo la pen driving license dak ber iko la pen nalitum amian bandak already chitok po la pen driving license number banga nalitum dak pen bernang po berdat pen get documents plong berno la lo pulte add po automatic dak chi add dat po la pen la son thak thak nalitum la ghari rc do so ghari rc ta nalitum dak pen add pon melo la prangsi nalitum la registration number banga dak ber pon ignang po la ber ta toklo example la son as01 do la son du la son number bang nalitum tok igo la pen dak ber banga chassis number nalitum dak pen ber pon ignang po la pen la ber thekloing get documents podim dak ber loten nalitum documents dak automatic chi add po mate dokok pola digilocker lo la son thak dak pen an nalitum documents bang bimela digilocker lo la pen hillowing dam sta nalitum documents che pon pipin da chok la digilocker long jong si dolo pulte nalitum thankisung avelo la pen jong nalitum kan documents add tang ek ki add tang do ma pulte la isilong damo la pen dak serial dak theklong thai pon nalitum nili dak insivet lang aadhar card se add chotla la son thak se pan card la pen vaccine certificate do la pen driving license do la pen kapre ka son nalitum dak pen add pon milo la sinalitum ta pader depin men try ikta nane documents de pocket long the parts long the ason che thapun thot kang bo bang du u la sila bangke mobile ing bo beti ke la documents tan nang bodun delo mate thang kisung avidat po yo la penana ne jongs nalitum original documents jongs na hang pol nalitum la digilocker ing pu igol la pen paklang igol la lo polte nalitum akam mate kinang so dim bange chun ikpo mate chok ikpo yo la pen son thaka video kilang long bom ya panalitum la kar bitich 2.0 channel bang ting ni pin pen kaching hondo pen subscribe igol la penalitum video ka an ma share on share ikthar la pen kachin tang bang phutume chini lo la si chinni bang phutume to lang la sinalitum share ikthar la pen